come se suona qua canzone me passi d'accordi io sono milanese dalla cento è arrivato milanese è finita la pacchia battutacce da quattro soldi perché guardo lì guarda lì lì sta la webcam battutacce da quattro soldi perché guardo lì guarda lì lì sta la webcam allora regia devo guardare lì ok devo guardare lì parliamo di Adele come si suona la canzone di Adele something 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 like you allora semplifichiamola mo dico io a voi qui vi ci hanno mandato noi ci siete dovuti da solo sempre lo stesso giro che si ripete grossomodo succede spesso nelle canzoni di musica pop o rhythm and blues io l'avevo detto che a chi si chiama ce l'hai tu santo io l'avevo detto che a chi si chiama ce l'hai tu santo